Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleyküm sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı, niyazlarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Biz keçken vaazlarımızda iman meselesine kirgen edik, iman aqqında laf ete edik ve şimdi de bu mevzunı devam etemiz. Bugün bizim mevzumız iman dereceleri. İman ne olğanını biz aytqan edik. İman dereceleri meselesine kelgende ise, sayğılı cemaat-ı müslimin, onıñ eki dane derecesini ayıralar alimlerimiz. Deyler ki, birinci derecesi bu icmaliy iman. İcmaliy iman toptan inanmaq manasına kele ve meselâ bir de bir kimseniñ musulman oluşından soñra men er şeyge inanam dep aytması ve buna inanması, buna icmaliy iman deyler. Bu birinci basamaq. Ekinci basamaq oña deyler tafsiliy iman. Tafsiliy, yani er şeyge ayrı-ayrı inanmaq manasına kele. Yani bir kimse men er şeyge inanam degenden soñ, men musulman oldım degenden soñ, imannıñ esaslarını er birisini ögrenmesi ve olarğa ayrı-ayrı inanmasına biz tafsiliy iman deymiz ve bu daa da yüksek derecedir. İcmaliy iman meselesinde episine birden inanmaq meselesine kelgende, meselâ, biz adetimiz üzre, hatırlatam, dualarımızda tövbe-istiğfar ve tecdid-i iman aytqanımızda eñ başında aytamız ki, Amantu billahi ve bima caa min indillah, amantu bi rasulillahi ve bima caa min indi rasulillah. Men Allahqa inandım ve Allahtan kelgen er şeyge inandım. Men Muhammed peyğamberge inandım ve Muhammed peyğamber bizge ketirgen, añlatqan er şeyge inandım desek, demek ki, bizim endi imanımız icmaliy Toptan imanımız bar. Ondan soñra mına böyle inanmaq, yani böyle derecede inanış şekil er bir musulman içün zarurdır. Yani bir de bir kimseniñ musulman olması içün dinimizde olğan esaslarnıñ episine toptan inanmaq kerek. Episine inanmalı. Kim, kimde icmaliy iman olsa, ona biz mümin aytamız. Ve bir de bir kimse bu imanını aytmaq içün kelime-i tevhid ya da kelime-i şeadet ketire. Kelime-i tevhid, Allahnıñ birligini bildirgen söz demek, Lâ ilâhe illallah, ve biz qoşamız soñra Muhammedur Rasulullah, ya da şaatlıq etemiz, Eşhedü en lâ ilâhe illallah, Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh sözlerini, em de dualarımızda da biz bunı aytamız, tövbe istiğfar çekkenimizde, imanımıznı yañartmaq içün, tecdid-i iman degenimiz, tövbe istiğfarnen beraber tecdid-i iman yapamız, tövbe istiğfar Allahtan bağışlav tilemek ve günahlardan qaytmaq, yapmamağa irade etmek, tecdid-i iman ise imanımıznı yañartmaq demek, yañıdan biz musulman olğanımıznı ilân etmek, özümizge de aytmaq, yüregimiznen ve tilimiznen ve başqalarğa da bunı bildirmektir. İşte, bir hadis-i şerifte, Ebu Davudda keçe bu hadis-i şerif, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Böyle buyurdı, Rab olaraq Allahnı, din olaraq İslâmnı, Resul olaraq Muhammedni, salâllahu aleyhi ve sellemni, tanıyım degen kimse imannıñ lezetini alğan. Allahnı, İslâmnı, Peyğamberni tanıyım degen kimse iman etkendir ve onıñ icmaliy, toptan, episine imanı bardır. Amma imannıñ kemalı içün, kemalatlı olması içün, tam olması içün, daa yüksek derecede olması içün tafsiliy iman kerek, yani er bir din esasına, er bir iman temeline ayrı-ayrı inanmaq, olarnı bilmek demektir. Yani ayrı-ayrı inanmaq eñ evelâ nedir? Olarnı episini bilmek demek ve daa da dinde bilgili olmaq manasında. Ve bu meselege kelgende biz deymiz ki, Allahu Teala bildirgen ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ ketirgen er bir hususnı ayrı-ayrı bilmek ve buna qatiy inanmaq. Bu da tafsiliy imandır ve bu dinni teren ögrenmeknen alâqalı olğan husustır. Ve bu bir musulman içün bu fazilettir, güzel bir şeydir. Çünki Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, Allahu Teala kim içün hayır istese, oña dinde teren bilgi berer. Oña köre biz de daa hayırlı insan, daa hayırlı musulman olmağa istesek, dinimizniñ esaslarını terence ögrenmege tırışmaq kerekmiz. Daa bir mesele bar iman ile alâqalı, bu da imannıñ artıp eksilmesi ya da quvetlenip zayıflaması meselesi. Eñ evelâ bunı aytmaq kerek ki, Ehl-i Sünnet vel-Cemaat ve Maturidi mezebine köre iman artmay ve eksilmey. Yani iman, imanımız bizim yüregimizde, göñlümizde, ruhumızda iman bar. O ya bar, ya yoq. Artıp eksilmey. Amma alimlerniñ aytqanına köre, imanımız zayıflaması mümkün ve küçlü olması mümkün. İşte bunıñ açıqlaması olaraq, bütün iman esasları bellidir. Yani musulman nege inanmaq kerek? Allahqa, meleklerine, peyğamberlerge, muqaddes kitaplarğa, ahiretke, qaderge iman esasları bular. Bularnıñ içinde de inanılmaq kerek olğan şeyler bar. Bularnıñ esasları nege inanmaq kerek olğanı bellidir ve olar deñişmey. Yani dinimiz boyunca inanmaq kerek olğanımız belli şeyler bar. Bir de şeyni men inandım degen, buna inanmadım degen kimse mümin degil, musulman degil. Yani onıñ imanı artıp eksilmey. Eger, meselâ, men Allahqa inanam, amma, meselâ, namaz qılmaq kerek olğanına inanmayım degen kimse musulman degildir. Bir şeyni qabul ete, başqa şeyni qabul etmey, bu din esaslarıdır ve oña köre de qabul etmegen bir-eki şey olsa, onıñ imanı eksilmey, azlaşmay, yoq ola. Çünki episine inanmaq kerek. İşte bu noqta-i nazardan alimlerimiz dey ki, Ya iman ya bardır, ya yoqtır. Yani daa az, daa çoq olmay. Ve bazı ayetlerde, meselâ, bu keçe imannıñ artması meselesi, yani müminlerniñ imanı arta manasında ayet-i kerimeler bar. Mında alimlerimiz dey ki, imannıñ quvetlenmesi manasında, yani iman daa quvetli ola dep açıqlana. İşte, imannıñ ise zayıflaması ve quvetlenmesi meselesinde bazı musulmanlar imanları daa zayıf ola, daa, böyle, nasıl aytayım, zayıfçaraq inanalar, tam olaraq inanmaylar. Bazı kimselerniñ imanı daa ziyade, daa quvetli ola ve bunı biz em hadislerde körmek mümkünmiz, böyle ifadelerni. Meselâ, Müslimde keçken bir hadis-i şerifte Ebu Said el-Hudri, Allah ondan razı olsun, dey ki, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Men ra'a minkum munkaran, sizden bir kimse yaman bir şeyni körse, yaramay bir areketni, yamanlıqnı körse, felyugayyirhu biyedihi, onı qolunen tüzetsin, toqtatsın yamanlıqnı. Toqta, böyle yaramay şey mında yapılmaycaq, degen manada toqtatsın. Fa in lem yestati' fa bi lisanihi, eger de qolunen toqtatıp olamasa, tilinen toqtatsın, aytsın ki, yapmañız, bu yaramay şey. Tilinen toqtatsın. Fa in lem yestati' fa bi qalbihi, eger de bunı becermese, buna küçü yetmese, aysa yüreginen Yüreginen degeni, yani yüreginde keçirsin, bu adamların yapqanı ne qadar yaramay şey, dinimizge kelişmegen şey, desin. Ve Peyğamberimiz soñunda da ayta, Ve zalike ad'aful iman. Bu, imanıñ zayıf noqtasıdır, dey. Bu, imanıñ zayıfıdır, dey Peyğamberimiz. Yani, kim bir de bir şeyni qolunen toqtatsa, onıñ imanı daa quvetli, Kim tilinen toqtatsa, imanı quvetlice, kim bir şey aytmasa, bir şey yapmasa, sadece yaramay şey yapalar dep içinden keçirse, onıñ imanı zayıfçaraq, dey Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ve başqa hadislerge, ayetlerge esaslanaraq alimler ayttılar ki, bizim imanımız artmay, eksilmey, olar ya bar iman, ya yoq iman. Amma iman daa zayıf ve daa quvetli olması mümkündir. Bunı Peyğamberimizniñ hadisleri tasdıqlay ve er bir musulman imannıñ daa quvetli olması içün tırışmaq kerek, elbette. Şimdi, sayğılı cemaat-ı müslimin, bir kimseniñ iman etmesi içün belli bir şartlar bar. Bir kimseniñ imanı qabul olması içün belli bir şartlar bar. Yani, er vaqıt bir kimse men iman ettim dese ve yüreginen iman etse, er vaqıt o qabul olmay. Yani, er vaqıt qabul olmağan şey eken. Ne vaqıtları qabul olmay ve nasıl şeyler olmamaq kerek ki, imanımız qabul olsun? Eñ evelâ, imanımıznıñ qabul olması içün, evel aytqanımız kibi, imanımıznıñ bir bütün olması kerek. Yani, bir kimse men bu şeyge inandım, bu şeyge inanmadım dememesi kerek. Bir kimse aytqanımız kibi aytsa, men Allahqa inanam, amma peyğamberlerge ya da Quranğa inanmayım dese, bu inanmağan demek ki, musulman degildir. İmanıñ sahih olması içün, imannıñ, bir kişiniñ musulman olması içün, yüreginde imannıñ yerleşmesi içün Allahtan kelgen er şeyge inanması kerek. Yani birinci şart budır. Ekinci şart, imanımız qatiy olmaq kerek. Qatiy degenimiz, biz kesen-kes inanmaq kerekmiz. Allahtan kelgen er şeyge kesen-kes inanmaq kerekmiz. İç bir iman esasında şübelenmemek kerekmiz. Eger içimizge bir qurt tüşse şübelenmege başlasaq, demek ki, özümizni bir baqıp baqmaq kerekmiz, çünki imanımızdan uzaqlaşıp başlaymız. Eger Allah barmı, yoqmı dep şübelensek, eger Quran Allahnıñ sözümi, sözü degilmi dep şübelensek, bu bizni imandan uzaqlaştıra ve imanımıznıñ qabul olmasına keder ete. Çünki şübe imannı yoq ete, bilgini yoq ete ve ona köre Peyğamberimiz buyurğanı kibi biz kelime-i şeadet ketiremiz. Yani bir kimse musulman olğanını aytmaq içün kelime-i şeadet ketire, şaatlıq ete. Şaatlıq nedir, sayğılı cemaat? Şaat, bir şeyni közünen körgen bir kimse demek. Men buña şaat oldım desen, demek ki, men onı kördim, onıñ şaatı oldım. Ya da, meselâ, nikâh qıyılğanda kiyev, kelin tarafından eki şaat ola. O şaatlar ne yapa? Közlerinen, qulaqlarınen körip eşite ki, nikâh qıyıla anda. Özleri anda ola da köre bunı. Ona köre şaat aytamız. Ve şaatlıq ise bir kimseniñ men bunı kördim, bu kesen-kes böyle demesi demektir. Ve ona köre de biz Allahqa inanğanımıznı aytqanda, biz aytmaymız, men inanam, Allah birdir, Allah, Allahtan ğayrı ilâh yoqtır, men inanam, Muhammed peyğamberdir, Allahnıñ quludır dep aytmaymız. Biz aytamız, men şaatlıq etem. Közlerimnen körgenim dayın öyle kesen-kes inanıp, sanki özüm kördim bir şeyniñ olması aqqında, o qadar inanıp aytam ki, şübe olmadan, Allah, Allahtan ğayrı ilâh, Tañrı, Huda yoq ve Muhammed Allahnıñ qulu ve peyğamberidir, sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ekinci şart, demek ki, imanımız qatiy olmaq kerek. Kesen-kes inanmaq kerekmiz er bir iman esasına. Üçünci şart, iman ölüm esnasında olmamaq kerek. Çünki bir kimse endi can çekişkende, bu dünyadan ketecek olğanda, qorqusından men inandım, inandım dep aytması mümkün. Ya da añlaması mümkün ki, kerçekten de Allah bar eken, men inandım endi, inandım. Ölüm sırasında olsa, ya da ölümden soñra endi olsa, meselâ, er kes Allahqa esap berecek, anda er kes men inanmayım dep olamaycaq. Çünki Allahqa cevap berecek. O vaqıt men inanam dese, oña fayda ketirmez bu imanı. Çünki iman etmek bu dünyada yaşağanda olmaq kerek. Ve bunıñ eñ güzel misalini biz qayda köremiz? Musa peyğamber çufutlarnı, yaudilerni Mısırdan çıqarğanda, olar Qızıl deñizni o yarğan edi, bir mücize olıp. Keçti, keçirdi anda öz qavmını. Faraon, Firaun, onıñ seraskeri Haman, olarnıñ orduları peşinden cuvurıp başladılar. Ve şu arada Musa aleyhisselâm deñizniñ, yani kene qapattı. Ve kördi ki, Firaun, Quran-ı Kerimde bu añlatıla, köre ki, Firaun eki taraftan da, yani deñiz qapalayatır, dalğalar kele, boğulıp ölecek. Amman secde etti ve ayta, men inandım, Musa aleyhisselâmnıñ Rabbisine İnandım, dey. Onıñ ilâhına, tañrısına, hudasına inandım, dedi. Amma oña bu fayda ketirmedi, çünki ölüm sırasında yapılacaq iman, o, keçerli degildir, sayğılı cemaat. Ayatta olğanda inanmaq kerekmiz, bu da dünya imtianınıñ bir kerçegidir. Ve dört ve beşinci şartlarını ketirsek, olar bir-birinden böyle aqıp çıqa. Birinciden, İmanımıznıñ keçerli olması içün, sayğılı cemaat-ı müslimin, biz dinimizniñ bütün ükümlerini eyi, doğru ve ikmetli olğanını qabul etmek kerekmiz. Biz bilemiz ki, Allahqa inanğandan soñ, Allahnıñ sözü Quranğa inanğandan soñ, Peyğamberimizniñ hadislerine inanğandan soñ, biz inanamız ki, alimlerimiz bizge añlatqan ükümler, olar episi doğrudır, şariatımıznıñ, dinimizniñ qanunları, aytqanları episi doğrudır ve biz böyle qabul etmek kerekmiz. Çünki bu doğru degil desek, kesen-kes bir şey aqqında, bu bizniñ imanımıznı yoq ete, yani biz artıq iman etmeymiz. Bugün eger böyle yapsaq, Quran-ı Kerimden bir de bir ayetke inanmağan olsaq, bu demek ki, din ükümlerinden bir de birisini qabul etmeymiz. Meselâ, aytsaq ki, dinimizge köre içki içmek mümkün, azçıq içseñ bir şey olmaycaq deseñ, bir insan ve buna inansa, o dingen çıqqan ola. Ne içün? Çünki Quran-ı Kerimde kesen-kes bir ayet bar, alimlerniñ kesen-kes aytqanı bar ki, Adamnıñ aqılını alıp ketken er bir alkogolli ya da narkotik olğan şeylerni qullanmaq dinimizge köre haram, yasaqtır, büyük günahtır ve bir kimse bularnı yapsa, amma inkâr etmese, musulmandır, amma günahkârdır. Amma bir kimse, yoq, böyle degil dese, inatlığına özüni aqlamağa tırışsa, o vaqıt dinden çıqa. Çünki Dinimizniñ qabul olması içün biz dindeki kesen-kes, er bir alim tarafından bu böyledir degen şeylerni inkâr etmemek kerekmiz, qabul etmek kerekmiz. Ve ekincisi, bunen alâqalı olaraq, diniy ükümlerni deñiştirmeden qabul etmeli. Yani haramğa elâl, Elâlğa haram aytmağa iç bir kimseniñ aqqı yoq ve Quran-ı Kerimde Allahu Teala böyle kimselerniñ azapqa oğraycağını, dinden çıqacağını bizge buyura, añlata. Ve netice olaraq böyle aytsaq, sayğılı cemaat, er bir musulman Delili qatiy olğan, delili kesen-kes olğan din ükümleriniñ episini qabul etmek, er bir ayetni, Peyğamberimizniñ sahih hadislerini, alimlerimizniñ toptan ep beraberce aytqanlarını biz qabul etmek kerekmiz. Yani alimlerniñ icmasını qabul etmek kerekmiz. Ve daa bir dane mevzu bar, sayğılı cemaat, bu da İmannen amelniñ bir-birine bağlı olması, iman ve amel alâqası, yani imannen amel arasında nasıl bağ bar, bu mesele. Birinci men hatırlatam ki, iman, iman nedir? Peyğamberimiz tarafından añlatılğan, Allahu Tealâdan kelgen bütün qatiy ükümlerni qabul etmek, bularğa inanmaq, olarnıñ kerçek ve doğru olğanına inanmaq, buna biz iman aytamız. İman, Peyğamberimiz yolunen Allahu Tealâ yollağan ve bizge kesen-kes bildirilgen şeylerge inanmaq demek. Amel ise, sayğılı cemaat-ı müslimin, Arap tiline öyle baqacaq olsaq, amel, bilip ve istep yapqan işlerimiz demektir. İnsan bir şeyni bilip, istep, farqına barıp yapsa, yahşı iş olsa, yaramay iş olsa, bularnıñ episine biz amel aytamız. Yahşı ameller, yaramay ameller dep aytmaq mümkündir. Din tarafından amel ne olğanını, savap ketirgen bir iş ne olğanını böyle açıqlaylar, Allahu Teala tarafından emir etilgen ya da dinimiz emir etken iş areketlerni bilip ve istep yapmaq demektir. Amel, Allahnıñ emirlerini Allah içün yerine ketirmek demektir. Buna biz amel deymiz. Meselâ, bunıñ içine bütün ibadetler kire. Namaz qılmaq, bu amel, oraza tutmaq, bu amel, yani yapqan areketimiz, hayırlı, savaplı işimizdir. Sadaqa bermek, bu ameldir, eyilik yapmaq, amel, qorantanı baqmaq, amel ve saire. Bularnıñ episi insannıñ yapqan işleridir ve hayırlısına biz savaplı iş olğanını aytamız. İmannen amel arasında sım-sıq bağ bar. Yani iman ve amel bir-birine tesir ete. Amma bazı böyle fırqalar bar edi, bazı böyle bir körüşler bar edi, ayta ediler ki, bazı insanlar, alim özüne degen insanlar, insanlar, fırqacılar daa ziyade, deyler ki, amel imandan bir parça. Yani bir kimse namaz qılmasa, oraza tutmasa, işte dinimizniñ farz olğan şeylerini yerine ketirmese, Onıñ imanı yoq, dep ayta ediler bazıları. Amma bu böyle degildir, çünki ehl-i sünnet alimleri, sünnilerniñ, yani ehl-i sünnet vel cemaat, çoqusı alimler bizim, işte, Peyğamberimizniñ sünnetine, yoluna uyğan alimler, dediler ki, amel imannıñ parçası degildir. Ve bu Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimizniñ hadislerinde açıq-açıq ifade etile. İşte, eñ evelâ bunı aytmaq kerek, yani bir kimse Allahqa ve din esaslarınıñ episine inansa, o musulmandır. Ondan soñra bir şeyler, hayırlı işler yapsa, o onıñ imanına tesir ete, ameli imanına tesir ete, amma bir şey yapmasa da iman etken sayılır, sayğılı cemaat. İşte, Quran-ı Kerimde, meselâ, bir delil ketirecek olsaq buna, Quran-ı Kerimde çoq yerlerde iman etmek ve amel yapmaq beraber añıla. Yani musulmanlarğa aytıla, ey iman etkenler, Allahqa iman etiñiz ya da iman etiñiz ve hayırlı işler, hayırlı ameller yapıñız, dey. Yani iman ve soñra hayırlı işler. Ve alimler deyler ki, eger amel imandan bir parça olsa edi, ayrı-ayrı Allahu Teala olarnı añmaz edi Quran-ı Kerimde. Misal ketirecek olsaq, Beyyine suresinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İnnellezine amenu ve amilussalihat, iç şübesiz iman etkenler ve hayırlı işle işler becergenler, yani savaplı ameller becergen kimseler, ulaike hum hayrul beriyyah, olar yaratılğanlarnıñ eñ hayırlısıdır. Yani musulman kimseler, em Allahqa inanğan, em bu imannen hayırlı işler, amel becergenler, olar insanlarnıñ, yaratılğanlarnıñ eñ hayırlısıdır, dep buyurıla. Yani, alimler aytalar ki, amel imandan bir parça olsa, Allahu Teala onı ayrı-ayrı zikir etmez edi, añmaz edi. Ve Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, iman ne olğanını añlatqanda, eñ birinci iman aqqında biz Cibril hadisini añğan edik. Cibrail aleyhisselâm Peyğamberimizniñ yanına kele ve soray bir qaç sual, şu cümleden soray, Ve mal iman, iman nedir, ey Allahnıñ Peyğamberi? Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem imannıñ altı esasını aña bu yerde. Ayta ki, iman, Allahqa inanmaq, meleklerine inanmaq, muqaddes kitaplarına inanmaq, peyğamberlerine inanmaq, ahiretke, cennet ve cehennemge inanmaq, bir de qaza ve qaderge, taqdirge inanmaq, dey. Altı şeyni saya. Ve mında amelni saymay. Demek ki, yapqan hayırlı işlerimiz imanımızdan bir parça degildir ve biz aqılımıznen de bunı pek güzel añlaymız. İşte, oña köre de, sayğılı cemaat-ı müslimin, deymiz ki, amel imandan bir parça degil, amma olarnıñ sım-sıq bağı bar. Bu bağ aqqında, inşallah, kelecek vaazlarımızda añlatmağa devam etermiz. Yüce Rabbimiz er birimizge tekmil, kâmil imanğa saip olmaq, Bu imannen yaşamaq ve imannen soñ nefesimizni bermek nasip eylesin bizge ve sevgenlerimizge. Amin. Birahmetike ya erhamer rahimin.